artinya menghilangkan sesuatu. Tidak ada yang wujud hanya kecuali Allah. Kalau bakok, dia merasa selalu berdampingan dengan Allah. Nah, padahal keduanya, Safarul Taroki dan Safarul Tadali, itu semuanya pada yang fana, itu sebetulnya juga sudah bakok. Yang bakok sebetulnya juga mengalami fana. Jadi fana, andekan fana, kalau diturunkan, andekan diturunkan, itu orang berpikir kalau andekan diturunkan derajatnya, mestinya kan terhalang usulnya Allah. Nah, kalau sudah makomnya sudah begitu fana, biarpun diturunkan, kemudian keberadaan fananya itu tidak menjadikan penghalang untuk bakok. Ataupun kalau sudah bakok, kok masih fana? Nah, itu bakok, orang fana kemudian dijadikan bakok, al-fananya itu tidak menjadikan pemikiran penghalang untuk menjadi bakok. Nah, orang-orang yang sudah di situ nggak ada itu, nggak ada pemikiran kayak itu. Diturunkan atau dinaikkan ya sama saja, hanya saja kalau naik dinamakan taroki, kalau turun dinamakan tadardi. Nah, makanya wakul hobi adhikini ma'amud khalasikin wakil sini mukhrajah sikin, ya Tuhanku masukkanlah saya ke tempat yang benar. Dan keluarkanlah aku dari tempat yang benar juga. Makanya permohonannya supaya waktu dinaikkan jangan mikir, waktu dinaikkan kondisinya seolah-olah dalam fana. Kalau dinaikkan dia dalam fana, apa iya fana? Saya dalam fana lalu menjadi bakok, tidak ada fana, langsung bisa bakok. Dan tidak ada pemikiran saya dari fana menjadi bakok itu karena kemampuan saya, tidak ada pemikiran itu. Ataupun kalau dari bakok diturunkan, itu waktu diturunkan tidak ada perasaan aku kok diturunkan, jangan-jangan aku diturunkan ini nanti fanaku menjadikan penghalang aku untuk bisa bakok. Tidak ada sama sekali itu. Jadi maknanya yuti kulati hakim hakko, ya apa adanya, memberikan makna yuti kulati hakim hakko sebetulnya seperti itu, menyampaikan hak kepada yang berhak tapi tanpa ada pemikiran bahwa itu kemampuanku. Jadi sudah tidak memikirkan bahwa adanya kemampuan dari dirinya sendiri. Nah, itu adalah yang dimaksudkan dari wakul hobi adhikini mu'mud khalasikin wa'ahidmi mu'mud khalasikin.